Kembali lagi bersama Marketing Langit Raya 21 Mobil. Buat teman-teman yang lagi cari mobil ready nih, Yaris Bakpo, Yaris E manual tahunnya 2006. Nih mobilnya mulus, mobilnya full orsinil. Ini pajaknya juga hidup teman-teman ya. Ini mobil ini viral nih ya, mobil Yaris Bakpo. Ini paling banyak dicari. Ini kita lihat bagian interiornya ini rapi banget, kilometer baru 140 ribuan. Kuncinya ada dua, buku servisnya ada, lengkap banget. Ini full orsinil nih teman-teman, mesinnya sehat. Pokoknya mobil ini tinggal pakai ya. Yang mau buruan langsung telepon ataupun WA.